Буьгу а бу чу? Бевлла. Вертолёт дуй ду? Дов, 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 катох. Вала, вала. Сюда, вот. ХӀинца илира дӀакъовлахь, всё, уже доступ гӀалина я. Ю, дика ю. Вала, вала, вала. ХӀун вайташ, нах гагуш, хӀун вайташ, нах тӀаьхьа хӀун дийташ? Иза кхоьллинчу Дала кхел йойла царна. Амин. Шайн син тохийла царна. Амин. Амин. Айда, со гордия? Цепь юй? Цепь юй? Яхи езо, куча цаш. А? Давай, вовши, ларда, а ту? Цепь юй, яхича. Иштта тӀе яхала везар пхьел. Вот так вот. Хотя и не опасен. Хотя и не опасен. СайдАхьмад, со ву цхьаъ. Ву хаьа со. СайдАхьмад, эцу вайн гӀалай. СайдАхьмадан дукха хан яцара. Хьадийр барис? Чечня! Чечня, Сирия! Миномёт. А, на мосту, они дальше не проехали. Пока ещё не проехали. Разведки. Дукха, хӀокху совцар. А? ХӀокху ма совцар, да, чу долу вай, катугӀа. Да, чу, шера, яс бакар. Позиция лац, есть. Полностью до конца это давай, раз, раз, раз. А иштта бохург бац. Раз. Конкретно уж мича бохург стаг вуй. Давай, хьадуса, я ду. Бари чу. ТӀаккха хӀун хилла цуьнан? Ма Делан, хӀора цайнаш камуртина юа яц ца хууш, тешаш вац вай. Сан танк ца юха хьала царна. Сан танк ца юха хӀорш тохар, хӀун сан дама дац царна. Я мала хьая шо хьадиса. Ой, цепочками потихоньку хьалабе. Дала снайперш бужин яц. Адам, ваха, хьаву. Давай. Снайпер сейчас есть, вот. Смело. Та, раньше. Тхуна хава. Вай цара натаран я, вай герз, да. Вай цара оборон лаци. И хьалхала, цхьана лаци. Тенга, Омар. Ок, сих вала, ма ца чу. Чу ворда буш, буьзна ворда бац бада дича. Чу муса ворда? Валлай, цхьа ярма базар яц. Нормально, так что я? Шамил! Ау. О. Са. Хьаеч. Хьай, лакха хӀама яц, оцу йисте там хьаеч хӀама ю. Вайна шан бу, вай бац. Йох, шалла ши. Пульши хьайохши? А? Пульши хьайохши? Йо, вай. Иш. Ума, бу хьабочар. А? Ума, бу хьабочар. Эма хьабана? Эма чо цӀе йина. Цуй тӀе ечча. Хо ши кӀант иштта схьаваьлла оцу. Ма, доьлху вай цига, вообще ба. А поджечь, ну, сам, так, кела, сам. Я БТР. Со аш. Вон лоцур, да? Ну, если да, если туда попасть, не знаю. Вот так. Молодец. Прям в упор тебе. Сколько лет? Хуьйца, тӀехуьйца. Там уже координаты стоят. ХӀун? А? Осколочный кумулятивный. Осколочный кумулятивный ю. Их уже кажеш буде. Подожди. Я пройду. Давай, проходи. Ой, цига висниг мила ву ши? Мича? Юрта. Шамил, ша кхуза Ӏиял, кхин дӀавотту, кхин вотту, массара хьалуба. Танкаш хьаюьйлали? А? Гуш яц. Хьовш хилла ши, трассирующий пулемёт шу шун зеро хьаетталуш. А? Цхьа трассирующий чӀогӀа опасный ю шун зеро, хьовш хилла ши. Вата я вож хорошо. Выход ма яц цига. Иттаг менаш моментально делать игры. Нет, без войны кет, что куда что потом без. Цхьана, цхьана мол ца беза, ши кхо мол беза, каждый гранатомёт. Кеш хьуьйгӀа я ду кеш. Куда дуй? Ани, не ол, не ол, кеш. Тигр а гурда, кача гурда. А, прямой не, ма баш, ма баш. Вай даккха сен цхьа гранатомётчик висиг вар, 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 толпа, юкъера ма дац? Айда. Хочешь вы канал запустить? Хочешь, ты хочешь. Хьан я дальше иштани гинио? Дальше будешь, вот, я ару, эти хочешь. Селана доьхкар хо иштта. Доьхкар, доьхкар. Хьекъал ду. Сам хьалгӀа тӀе ву. Хо метте хьадуьйла аьлла. Ина ос тӀоп аьлла. О, дия, да, чу, да, хо ду, она. Шу аддин да о. Хьажал тӀа. И дачаш гойшин, оз дачаш тӀе, оз юкъахь гранатомётчик Ӏамегар ду, может, оз юкъара ара бохуш Ӏамегар лоцур ву вай. И бо ара ка сов. Оз юкъахь мегар, дӀа юкъа ван мегар ду, схьа ван мегар ду. Гранатомётчик цуьнца кхо-виъ автоматчик. Вай хӀокхул дала цхьа снаряд тоьхча вай, дагадала хӀума. Мел дай. Цар мел дай. Царна мел расстояние. А, царна где-то, ну, где-то 350-400 метров. Вуьшта тӀедалло дуй цунна вуьшта? Тайком. Тайком тӀедалло ду. Ду. А оцу юкъахь хьуьнан хӀун ю? А? Сад ю хӀун ю? Сад ю оцу хӀокхара дайша. А цигахь ма догӀу, цара ма догӀу, снайперс ваӀар ву, эджа у вара. Патайл мичара? А? Чеш, да, мича, гайна мича. Афган чу гӀаври. Дажигатан ю. Вот, чиг дукха банда ма, хо так ю шу, да. А вот, давай. Разведка есть полностью? Ню дай вала. Ню дай вала, тахари. Ох, буга, ök да oyun diyor. Это граната. А, снайпер шу. Со волчу. Къоман гӀайла гучуволуш шу. Йо. О, графетчик, ой. ХӀун дан боху, хӀун дан? Иши демире да, йо, тетти метти. Да? Чаванси. Дева, о, разный тыште, нацун. Окей. Вердони ноугер. Дудаев, къайле иши. Къайле иши. Цей, цей, цей. Сникерс. Сникерс. Нурсет. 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 Чак ту. Тайо, толю, а, ушу, та, трила. Во. О, йина ма йина. Чеченский самодел, киша, хауза. Ох, нох, те мати аела. Батарея. Хуй, ты, ну. Амар, допустите, карамса, если ток. А? Ошит была, да, это цель текита. Вертолёт лохо до, да, чё? ДӀаэжир дӀакхосса. Ну и спираль я чикка запустить я. Хьалха готовиться, иншаллах. Шаьш тахана лерхӀитар доккхам ду. Цхьана вовшахкхетар даьлча, сов ца Шен хенна, барт даьлча, эца элира вай, барт даьлча. Учёный, например, царна хӀу Шин, вахар хӀу дер ца гӀо? Барт даьлча, мича даьлча? Ай. Са аса йо барт даьлча. О, тхайниг дика меттиг яра. Мичахь? Кубинец. Я, Аллаху акбар аьлла, хьаста хьо ранитин хьавоша. Аллаху акбар аьлла, хьо вожа ватара, и мохк ватара, тошти бара. Центр юхац, хӀу юхац, о, дия, ца там йолта бомба, але, о, дия. А? Давай, давай. А, ты, ты. Подожди. А? Самое главное, туалет. Так, номер. Со. Яхшы. Тун бист ца яхаш, а? От, вай хьалаьмнашка хьалбаханчарна аьлла луур дара сан цхьа ши дош. Алло. ХӀара лахе вукхара. Дела реза хила царна, хӀара чоьнаш йитина, хӀорш дӀабахана. Уьш дӀа ца бахана, чудогӀу меттиг йоцуш дара, Дела реза хила, мичахь вен волчу спонсорчунна, ала хӀумма а дац. Уьш шаьш кӀелхьардевлла бу аьлла, кӀелхьардевлла бу аьлла хьалбаханаш бац. Цаьрца дӀа ши дош. ХӀокху хьан дегӀана, хӀара цара гӀазкхаш кӀел йодахь, цара хӀара метта дӀалацахь, эцу хьалха банда формировать, укрываться деш ю гарахь бохуш. Тхо дӀадохур долуш ду, эцу лаьмнашка хьаладохур ду тхо. И бомбаш етташ ю цара. И шайн кӀелхьардевлла лоций хаийта хаьа. Юха дӀа боьдучеран хаттар ала ву дац, и догӀанаш коврик кӀелахь дита ала хьара массара. Мачи кӀелахь бая? Я коврик кӀелахь. Доккха ву дуй. Шен вон ве лелаш ву со. Целый поселок живой ду шу ца кхело. Ахри цхьа шиъ тӀе даьтта. Дела реза царна хила. Со сизар тилерчу хенахь дац, тилерчу шу дон, шу, шу, шу дайнчана. Ас ца зим. ХӀунда? Митинге хах везар ду. Митинге тӀом лётчикаш бар вай. И вай герз даьлла, герз Дела къинхетам бохуш герз даьккхина хьан де? Даьккхина? ХӀа? ХӀокху дӀадовлийта жавни. Ма, да. Нет, аса бай долмет хиъна сан бомба кийм дуй. Аса подвал долмет ада дис. Давай, гучакъи. Надо как подойти поближе. Осколочный фугасный хьангар. Осколочный шортер. Серьёзно? Да. Вертолёты. Сейчас мы как раз долбанём им один хороший заход сделаем. Суна цигахь меттиг хаьа. Месте. Давай. Подходим и отходим, да? Да. Всё, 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 всё. Да, хӀара месте схож, да, ну. Если войнаш будет, а если? Гранатомет. Вай, месте. Танк, мяч. Так, собар де. Абу. А гранатомет, Танюха, давай, сел. Уже пустой, да? Какой? Два последний у него остался. А вот это... Ой, шиза, санчо, айри. Таир. А? Какой вот этот? Бронебойный, да? А у тебя не бронебойный, он масло. Кумулятивный, да? Йо, бронебойный. Кумулятивный, вот. Кремер. Йо, бронебойный, он синач, мы на 150. Красная точка, все кумулятивные. Ну, ба, тата. А вот это тоже кумулятивный, вот это тоже. Как зовут? Айдер. Как? Айдер. Айдер, да. А это? Его как? Мамед. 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 Магомед, да? Да, Мамед. Крымский татар, да? Абу. С Казани или с Крыма? А, с Крыма, да, да, Крым, Симферополь. Я обычно привык. Маршан тӀе дин тӀе исламан тӀе лаьцча. Противопехотный. Противотанковый есть у вас? Противотанковый на подстраховку. По одной возьмём. По одной гранатомётчика противотанковый, остальное по три противопехотные. Просто на подстраховку пойдёшь, если танк пойдёт, будешь по танку долбить. Каждый гранатомётом противопехотный. Танковый. Ну, просто это... Так, никто не собирается, все на своих постах. Все на своих постах. Не зовут всех на своих постах. Ты мяч крутишь? Царь, ты умеешь играть. Кемна туьйра. Кем, кем. Ара кемаш кхин гӀоти даса, а? А, чӀо бомбить не надо. Ой, тан, каждые 5 минут бомбить, я шух хари. Ой. Бомбить, Миша. Де да де ла. Де ла де ли. ГӀора дӀаяьлла цундела де кемнаш. Они думали, хӀинца, Ельцин заявил, что кемнаш кхин доьттар дац, мол, уже он считал, что живая сила своё дело сделает. И как обычно, чекх ма ца дела, юха кемнаш хьан чу ма туху цара. Своё бессилие показывает. Умал тадек, бакъ суйте вин бо. Вала, сизин тхуз халкъ, ша, короче, командир рота варх сан батар вала. Ша хӀума тӀе кхаьчна, дакъа ад батар. Да, сон генерал. Велла вац, о, цхьаболча раненый, о, вухар. Наоборот, раненый вала, Дала. Дала мо. О, кӀант волуш. Сон гина вац, цундела тезет дац. Дала дукха ван. Вен дукха йо, татар. Цхьа бутт бу. Бутт бу, буй? Бу, 12 баьккхина бу. В декабре, да? На второй день хьакъеш. По длину. Вот отсюда мы рассеем, а по длину мы их возьмём, мы их точно зацепим. Лучше всего. С какого города ты? А? Город какой? Город. Симферополь. Симферополь, да? Это тоже Симферополь, да? Судак. Ну, вы раньше тоже были в Чечне, да? Не, первый. Я второй раз. Второй раз, да? 6 сентября. Да? Иштта вуьйцур ду, дуй? А? Вай метка яхча сан дерс. Иска вай ска шила чӀокх вуьйр варс. Тхола чӀой? Не, карегӀан байс. Крымский ши татар вар. Ила площадь тӀе гӀой, рекламный боевик снимать. Эй, муна тощу. Цаьрга Ӏадуьйлал, ту герза эци. Площадь тана митинг ю. А? ТӀом бе ала. Площадь хьала йо. Машина ду иган, иган? Легковой машина. Йо, уа бисин, лечу бар боевик, может быть, ещё. Цега бомби, цейна шеш, сами. Правильно, царери отказ. Танк, танк шеш, шеш, шеш. Ай, да. Танкаш. Вертолётчик кемраш царца подняться дой. Танкаш уже я. Бойда бо. Бойда бо шу бар. Жена бар, может, ещё, ну, ещё пошли, не, бойда бо шу бар. И гӀазот дехкина, хьабаьхкина, мозаг, юхе, хьан би ала. Массо ин, дала дохча. Вай къоман къайле хӀара хилла бохуш, меллиг жагӀан жуш ву. На. Андас, дикш, шу кур шашин, чу хьийзо. Танк же губая? А, вот и кран, а, убай, пойдём. Рисоваться деш ву. И пойдём на кран, и всё, снять, хайна гойти. Цен губа. Ой? Элла, бах, цер, цер снайпер вин. Да, бах, да. Ит, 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 нис. Хош, тоху. Лерк пот, тоху, да, я. Ит чу тан гени та пау. Я, не, чу тан та. Тю. Эти са ди та гени, йо, нис йо бам тю. Там ещё дальше вообще разбили они. Это вчерашней ночью. Сизи халак дуяр? Сизи тё бам ясар? Тинчмело? Они оттуда стреляют, вот эти. Вот, говори, это самое, сейчас, минутку. Повернись и говори, идёшь и говори. Сейчас, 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 я скажу. Мича ван иш, корреспондент я ван? Хьен танк яр те? Вайна гери? Ӏийса, вуй дон? Ӏийса! Мича хьаечу сиди? Пора. Будь осторожен будь. Пойдём. Пойдём. Раз не грей. Дорогие, сейчас. Амиру. Баку, асфальт, то хала, хала, делай. Мама! Мама! В ту сторону. Пойдём. Интервью зашёл. Мама, ничего. Мама, где? Да просто не надо ему. Иши БМП, хӀо меттера дӀаяхана, дӀагӀа, юха хьаяна. Шу разведка, я, ну, вай. Пойдём, пойдём, Фарад. Айза. Хьо, мама, да, дико вис хужи, вис хани шо. Пойдём, тига, тига, куюш уч, ода, ава, вис, это. Иш мичара хьалаьцна лелах? Иштта хьаяхна. Тхо иштта дӀахӀиттина догӀа, позиция. Цхьамма дийцай иштта, цхьамма. Вай, вайниг хилахь аьлла, Ӏаддити. Цхьа хӀума, цхьа вуй стрелка. ТӀе хойшина нах бари цуьнан? Бацар. Цхьа вуй стрелка, цхьа вуй, ю иза. Цхьа тӀеетташ дуй пулемёт, автомат, хьачу вуй. Иштта хьачу вуй. Снаряд делать, снаряд делать. Я, я, я. Йо, тӀе цо, йо, лихо. Молодец. 5 баллов. 5 баллов. Тогда я пойду, уже 2:30, потому что до 5 успеть. Ты остаёшься? Сразу. Скажи, это пару слов. Что конкретно? Ну, как сейчас вот последние, вчера, сегодня, какая ситуация? Расположены вдоль дороги, которая идёт на Ханкалу, на глубине Давай, давай. 500 метров. И кругом они занимают такую позицию дугообразную. И часть их, по-моему, если я не ошибаюсь, находится на том конце. Значит, дугообразно. Ясно. Скажите, вот как вчера, сегодня обстоят дела, ситуация на фронте? Мы занимаем свою позицию, они на месте стоят и никак не могут продвинуться. Мы их ждём, уже надоело ждать. У них много техники? Техники очень, наверное, много. А бомбардировка самолётов, вертолётов идёт или как? Это уже сегодня почему-то затихло. Самолёты летают. Вчера вертолёты работали и самолёты бомбили. Так, всё, ну, а, хорош. Хьавал ши йоккха. ХӀума суй доккха ма хьану, хӀума теш ай вахану. Кагаз доч, аш ма ушу. Гуча вала? Автомат, автомат, давай. А ну, автомат. ХӀума хьа ца дуьйла, столаш дӀаерзийна ма яра иштта. Милча ерзийна? Иштта дӀаерзийна. Хьоьжуш хӀиттина аш, прицелаш лаьцна цхьа выстрел хӀума ца, вайнаш ю хьуна ша. Эцхьа цхьа ши танка, БТР хӀума ю бохуш бара. Уьш хир ю хьуна шайн дежурство. Юха дӀо дехьа, юха хьовзина, хьан тӀе цхьа вон пулемёт йолий. Йолий, дӀо юха, дӀа йохуш хир даш. Цхьанне ца кхеташ дика девлира хьуна. ДӀа хӀиттина аш ма. Гранатомёт хьан туьйрина, а? Аса туьйриш оцу. Ахь туьйрина гара, Бадрудин. Ягам ягга и всё равно. Ахь туьйрина гара. Яга йолуш, дӀайолуш. А, цӀера, туьйрат, шиге, ну, я же. Точно яга? Точно яга. Второйник. Хохо я вот я царон гар. Че, и хетта, то, гур, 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 бес. Машки ю. Со ба даир я танкан. Мимо, вот я. Снайпер ушу, вуй, я чуть. Сиде, вуй, о, я чуть. Уьш дӀо дачанаш чекхйоллуш дӀабахана ма бац, дӀо дачанаш юкъалелгӀан бац. Я КШМ ю, я КШМ. БМП ю, БМП. БМП яри? А, ю, ю, делкъана, дӀавахара со. Ю, и Баку корреспондент вац. Цо хьала виган ша аьлла. Юха. И эцвен ворца цига интервью, хьоьга интервью эца. Как раз и тет вой, вой, и мергал уьчлаьччина. ХӀинца Мухьаммад ворсиг хьан вур бохуш. Юха цхьа нах баьхкина хьоьчара, юха хьаваьлла яра со. Мухьаммад. Координировать. Дукха хийца, ну, да, сюда? Ну, да. И толши? Просто хӀума золуш, мама. ХӀарам дигум не хьо шен. Ши Аднанас эцу. Аднан эцу, да? Хел да, юх, а, йол. Аднанас личи эцу, хьо, тысячи, хьо, надо золуш. Ши ясан, саламуг цӀа яйтин. ХӀинца? Ас харжа хажин эцу, ни го. ХӀинца, хӀинца. Мама? Ана, ай, просто, садасни выключи. Дела мы больнице, да, вот, да, да, да. Сенга ву? Ули даӀватна. Хаза йохьу, снаряд хьайохьу, важа хьайохьу, снаряд уллехь хила ма веза гранатомётчикан. Уллехь шиъ-кхоъ хила веза гранатомётчик, снаряд. Иа. Иштта дӀавахана хаза а волуш, хӀокхунна тӀе хар волуш. Сана ости байда, цхьаьна бакъ фамилия со волуш. Муса. Мича вара? Алиев, ас Алиев фамилия, а? ХӀара вай цӀонтар ву хӀокху. Гранатомётчик, кхин виъ тайпа вуй гранатомётчик, кхин шен группа, кхин тайпа. Гранатомётчик, цхьа шиъ автоматчик, цхьа, Дика ду, хууш йолу нах, лелийнача дика хьаьжа. Каждый гранатомётчик, вот он, шайн цунна гранатомётчик шена хьа, шена отделение. Гранатомётчик старший. Из я честно, ладно, блядь. А, бу. Я умру, Динас. Просто я говорю. Ой, Комсомольский чер 11-й ю шуна, ой, не Комсомольский, 11-й я душу. 10-й. То есть, аж 10-й душу. А? Алле. Инсан пароль яц, и хила вай сан дӀахӀиттина гӀуллакх. Всё равно сан. Мама, номер человек, сам. А, гранатомётчик, ши виъ тайпа хи определить веза. Так, группа, а, хӀотта. Гранатомёт ма яц? Яц. Пи хьанга, пи хьанга ю, да. Нормально, дика хӀу ду. Горпо цхьа баккхийчарна юкъа вайта веза, горпо вуй. Якин юххе вайта веза. Реклама. Шпион уйти, мой чудо. Пулемёт, цинк кхо. А? Цинк, цинк кхо, цинк тих, тих кхо. Пулемёт основной ту. Пулемёт. Да, пулемёт, цинк хьаийца. Так, шу вид уже у. ХӀара ву, хӀара ву, хӀара ву. Тасвар, вай шиъ ву. Окъарт. Так, кхо юьстах ду, лахьа. Вай гранатомёт. Сиди, Ризван. Сиди. Мама, сиди, Ризван. Так, шу, я так буду. ВорхӀ. ВорхӀ. Короче, хьажа, хӀара бу хьоьга, хьажа. Тамам, тамам. ВорхӀ, да. Йоккха стаг ву со, ворхӀ ву. Хьай, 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 хаита. Вот, вот, съёс бокъ. Мегар ду. ХӀинца шайн давай. Первый, второй, первый, первый. А второй вон. Вот третий вон, вот четвёртый вон, вот пятый вон, вот шестой вон, вот седьмой вон. Так, Илья. А он гранатомётчик. Султан, он старший, да? Так, тут две оружия. Так, Султан, так, или ты? Харон. Харон. Кункур. Кункур. Йоккха сети. Чувак, ю. Бомба! Да, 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 да. Батарея. Эй! Батарея. Бакар! Я, что снаряд? Хьавол, хьан аза полча, бисмилла. Хьавол, рух, бисмилла, да, да. Нохчийчоь! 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 Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Давай! Ой, друг, халкъ хьакъаьча. Халкъ хьакъаьча. Мила? Халкъ, халкъ. Так, Бакар. ХӀо ду, цига хьала да, чу гӀертачул да, хьуьлла цхьаберш позици лоцу, цхьаберш лаьцна позици лаьцна. Аллаху акбар! Давайте. Мы вот там воевали. По цепочку. Когда ушли они? Задачи. Позиция, задача. Цигахь тоьаш бу боцун дера юха догӀуш. 15 шо догӀун церга. На вылет. Если по военной. Гранатомётчик. Хамзат! Отвечаешь лично, запал открутить. Хачо бригада. Шин дийнахь где-то 20 БТРов яхийтина. Бронетехника яхийтина. Цхьа 50 салтий вожийта. Давай, нет, нет. Амалайл, хьо чехка хьан вола? Уда ветталш дон хуш дуй? Хаза имане, исламе, удавка йор, офицерш киснар хьая дуй, испытать. Офицерш ле. Дер лакш Ӏуьйчу, да? Арган. Арган. Киснар хьая, конечно. Офицеры киснар хьая. А, офицерш. О, ва егина ша беге багайтна ош. Хьайол? Хьо метте документ, документ, картанаш ду ша дег. Офицер, ша дег документ. Хьайол? Оттелш мо я, хьажол? Хьайол? Ар удавка. Жен, это паспорт, да? Личное дело. Паспорт, да. Ша деги хӀара положение, хӀара трофей. Атела. ХӀара трофей ши. Атела, атела. Картанш. Атела. Давай, давай, тел вай, отряд, вай, отряд, давай, тел. Комсомольский отряд, давай, тел. Давай, тел, давай, тел, отряд. Построиться, ша беги. Шай массо точкаш тӀехь яздина ду. Шай ег Нохчийчоь ю, гӀали картанаш ду. Хьаллани, хӀо. ХӀара дукха церан картанаш, дергара Ӏада. ТӀехь яздина гон, шакал, хӀор, бетон, рысь, удав, кобра, выдра, шакал, выдра. Позывной, рысь. Церан позывнош. Егге шай коч. ХӀара дукха цаьргара боху. Дудаевс дохьун плен иза боху дӀадита бара. ХӀара до удар. Ударный бригада, он Ханкала чу еана, группировку разгромить на полностью. Отбросили на прежние позиции. ХӀокхара де. ХӀорш ша бегге де, Дела де, вай гӀазот дикина арабевлла кӀентий бу. ХӀаза иманехь бу хӀара кӀентий де. Масийтта ткъа бронетехника йогӀийна. Цхьа 100 герга гӀазкхий байина. Кхо-иъ танка а хьаяьккхина. Иштта и болх бина, хӀинца полностью хьуна гиркъи трофейш хьаяьккхина. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Полный первый крупный победа яьккхина бригада ю хьуна. Первый крупный победа яьккхина, разгромитель Харкалаский бригада. Иттех танка где-то бархӀ БТР йолу. Цхьа КамАЗ, ши КамАЗ тӀехь снарядаш йолу. Дера йолу. Иттех танка бархӀ йолу. Тхо хӀинца йолу, тхо сторона делкъа дина дац. И хӀинца дона хьабаьхкина нах буй тахана, хӀара дӀадирзинчарна, уьш лаьхкина дона, хӀаллакбинчул тӀаьхьа. Царна дона Дела реза хила уьш дона тахана бахкарна. Дона оьшуш хен ца баьхкина. Дела реза массарна хила. Иван, тхо первый разряд боевик. Охрана доверие. Охрана доверие. Охрана, вот что. Вот яр бригада уштуш. Салам. А? Горду. Горду, дела. Аллаху акбар! Амин, амин. Эй, тӀом беш вац олийла дац хьуна цхьаьна. ТӀом беш олийла дац хьуна цхьаьна де. Вот так, а, Халид. Вай дворец юй, батарейка зарядки. Вокзале. Солнце. Барановка, Барановка. Сейчас должен, должен. Умарова. Пулемёт, хӀо де бу, массо ма ициг хьаеш. Шу часть свет ю? Ю. Мотор, мотор. Мотор, батарейка зарядка ю ициг. О, ма дика ду да. Иштта бохла, я, да. Шу мича дагӀа? Риско. Риско метр. Давай. Так, сюда. Дай дурдуш ной. Давай, давай, давай. Эй, хано. Партизан, со ву вокзале вохуш. Мича ма сан тӀекхача веш варз, мича буш? Тога буш? Магер ду. Так. ХӀокхул кӀурци бан бер бац. Шайн ма луъу яра, меха тхом тон кхаьм Москва танкаш ара яхьеш, тхо на Москву, на Кремль. Президентский дворец.